Ita, fessus. Bene, ergo hodie faciamus una, together, faciamus una exercitia. Ergo, sume hunc librum, Exercitia Latina, et incipiamus. Capitulum quintum, exercitium primum. Ergo, exercitium primum. Ser? Vus habes. Servus habes. Optime. Dominus servum vocat. Bene. Servi absunt, dominus servi vocat. Dominus ser? Vum. Ergo, sententia prima, servus abest. Servus est nominativus. Nominativus singularis. Servos, servos, servos. Servos, optime. Ergo, servus nominativus singularis, servus abest. Dominus servum vocat. Servum est accusativus, accusativus singularis. Nunc sententia secunda, servi absunt. Servi nominativus, nominativus pluralis. Dominus servos vocat. Servos est accusativus, accusativus pluralis. Bene. Nunc sententia tertia. Ancillae absunt. Domina ancillas vocat. Sententia tertia. Ancilla abest. Domina ancillam vocat. Rectissime. Et sententia quarta, ancillae absunt, domina ancillas vocat. Bene, nunc sententia quinta. Marcus et Quintus filii sunt. Marcus et Quintus filii Iulii sunt. Optime. Marcus et Quintus filii Iulii sunt. Bene, sententia sexta. Iulius non unus filius, sed duo filios habet. Habet. Ergo, Iulius non habet non habet unum filium, sed duos filios habet. Non habet unum filium, accusativus. Bene, Iulius non unum filium, sed duos filios habet. Bene? Bene. Iulia. Iulia filia Iulii est. Filia Iulii est. Optime. Filia, filia. Filia, filia. Filia Iulii est. Expecta, quaeso. Expecta. Mox redibo. Adsum. Iulius non duas. Filia. Filias. Filias, optime. Filias est casus? Accusativus. Accusativus, rectissime. Singularis an pluralis? Pluralis. Pluralis, optime. Iulius non duas filias habet. Iulius habet u, sed u? Una filia. Iulius habet u? Unam filiam. Unam filiam, accusativus. Quomodo hoc explanare possum? Est objectum sententiae. Iulius habet unam quid? Unam filiam, accusativus. Bene, pergamus. Sententia nona. Iulius. Iulius numus. Iulius numerat. Quid numerat Iulius? Iulius numerat nummum. Nummum suum. Suum. Iulius nummum suum numerat. In saco sunt 10 nummi. Sunt 10 nummi. Optime. In sacculo sunt 10 nummi. Bene. Sententia decima. Iulius. Iulius un. Iulius ponit. Iulius ponit quid? U? Unus. Unum. Unum, optime. Marcus pulsat quam? Marcus pulsat Iuliam. Iulius ponit nummum, accusativus. Iulius unum nummum in sacculo Davi ponit. Bene. Iulius unum nummum in sacculo Davi ponit. Bene, nunc sententia undecima. Iam. Unum nummum in sacculo Davi est. Non. Hic necesse est uti nominativo. Ergo, iam unus, ita, unus nummus, iam unus nummus in sacculo Davi est. Ergo, unus nummus est in sacculo Davi. Iulius ponit unum nummum in sacculo Davi. Ergo, Iulius unum nummum in sacculo Davi ponit. Iam unus nummus in sacculo Davi est. Nummus est vocabulum masculinum. Bene, sententia duodecima. Davus. Davus unus nummus habet. Unum nummum habet. Unum nummum habet. Optime. Unum nummum habet. Iulius mutam Nummus. Mutum nummum. Mutum. Non habet unum nummum, sed multos nummos. Accusativus pluralis. Multos nummos. Davus unum nummum habet. Iulius multos nummos habet. Accusativus pluralis. Baculo. Baculo. Baculum. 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 Ita, Baculum est vocabulum neutrum. Vocabulum neutrum. Iulii immensa est. Medus baculum. Ita, hic est nominativus. Quid est immensa? Baculum est immensa. Medus videt, quid videt Medus? Medus videt? Baculum. Baculum. Casus accusativus. Accusativus singularis. Bene, Iulius interrogat. Medus. Iulius interrogat. Nullus verbus respondat? Primum, verbum est vocabulum neutrum. Non est vocabulum masculinum, sed vocabulum neutrum. Verbum, nominativus. Bene, Medus. Nullus verbum respondet? Nullum verbum respondet. Non, Medus non respondet, Medus nullum verbum respondet. Hic est casus accusativus. Accusativus singularis. Medus nullum verbum respondet. Verbum est vocabulum neutrum. Verbum. Non verbus. Ergo, Iulius interrogat, Medus nullum verbum respondet. Pergamus. In horto sunt Mutaro, sunt mutae rosae et muta lilia. Bene, optime. In horto sunt multae rosae et multa lilia. Rosa est vocabulum masculinum, femininum an neutrum? Femininum. Femininum, optime. Ergo, rosa nominativus singularis, rosae nominativus pluralis. Hic est exemplum. In horto sunt multae rosae et multa lilia. Singularis lilium, pluralis lilia. Vocabulum neutrum. Bene, Iulia. Iulia muta Aspecta. Nunc habes calamum. Optime, ergo, Iulia Mutam, no, mutas rosas, muta lilia videt in horto. Optime, optime. Iulia multas rosas et multa lilia videt in horto. Multas rosas est casus nominativus, accusativus, genitivus, ablativus. Accusativus. Accusativus. Singularis an pluralis? Pluralis. Pluralis, recte dicis. Multa lilia est casus? Accusativus pluralis. Accusativus pluralis, optime. NAS-us meus non bene se habet. Ergo, exercitium secundum pergamus. Iulius in Magna ubi habitat Iulius? Iulius in Magna villa. A? Villa, ita. In cum ablativo. Bene. In magna villa. Scribam hic. Villa est femininum? Femininum, ita. Femininum est. Ergo. Ablativus a? Ablativus, ita. Optime. Ergo, exemplum. Aliquid scribam. In cum ablativo. Exemplum. Videamus. Roma in Italia est. Videamus. Expecta, quaeso. Expecta, expecta. In Italia est. Italia ablativus. Italia. Italia ablativus. Roma in Italia est. Nunc, bene. Aliud exemplum. Videamus. Rosae in horto sunt. Horto sunt. Horto quoque ablativus est. Ablativus. In horto. Masculinum. Hortus masculinum. Italia femininum. Bene. Nunc neutrum. Exemplum. Iulius in oppi da. Do, do, do. Ita, Iulius in oppido est. Ergo, Italia est femininum. Hortus, hortus, horti est vocabulum masculinum et oppidum est vocabulum neutrum. Ergo, ablativus singularis. In cum ablativo. In cum ablativo. Bene. Pergamus. Iulius magnam villam cum magno Cum magno. Cum magno. Hor to. Horto habet, optime. Ergo, cum quoque est cum ablativo. Hic possumus scribere. Ecce. Cum, bene, bene. Cum ablativo. Bene. Ergo, Iulius, sententia tertia, Iulius. Iulius cum cum familia sua in villa, ablativus. Iulius cum familia sua in villa habet. Ha. Bent. Iulius habitat. Habitat. Iulius cum magna familia sua in villa habitat. Iulius habitat in villa. Bene, sententia quarta. In horto sunt multae rosae. Rosae, bene, et multa lilia. Lilia, rectissime. Hortus Iulii est magnus et Est magnus et Syra est, non est femina. Pulcher, small? Ah, non, parvus. Sed quid est pulcher? Bene. Nasus Syrae est magnus et foedus. Syra non femina pulchra, sed femina foeda est. Aemilia est femina pulchra. Rosae sunt pulchrae, lilia sunt pulchra. Nasus Syrae. Nondum. Videamus. Quid scriptum est in libro? Aemilia femina pulchra est. Syra non est femina pulchra. Neque pulcher est nasus eius, sed foedus est. Syra, quae bona ancilla est, nasum magnum et foedum habet. Iulius est vir Aemiliae, feminae pulchrae. Iulius Aemiliam amat, quia ea pulchra et bona femina est. Ergo, pulcher, hortus est pulcher, rosa pulchra est, lilium pulchrum est. Pulcher Anglice dicitur beautiful. Ergo. Bene? Bene. Syra non est femina pulchra, sed femina foeda, quia nasum magnum et foedum habet. Ergo, hortus Iulii est magnus et cher. Pulcher, masculinum, optime. Nasus Syrae non pulcher, sed foedus. Sed foedus est. Rectissime. Syria femina pulchra. Pulchra, optime. Non est, quia nasus magnum. Quia nasum. Nasum magnum et foedum habet. Syra habet nasum magnum, accusativus. Optime. Syra femina pulchra non est, quia nasum magnum et foedum habet. Bene. Pergamus. Iulius Aemiliam amat. Amat. Bene. Quia Quomodo aliter possumus dicere quia Aemilia? Ea. Ea, optime, optime. Non pulchrum est dicere Iulius Aemiliam amat quia Aemilia, minime. Melius est dicere Iulius Aemiliam amat quia ea pulchra et proba femina est. Ea. Iulius non. Solus. Optime. Iulius non solus, sed cum magna familia in villa habitat. In villa, sententia decima. Duo. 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 No, no, no. Ostium. Ostium? Ergo, unum ostium, duo. In villa duo ostium, duo ostium et multae fenestrae? Fere, fere. In villa, ergo, singularis unum ostium, pluralis duo. Ostia. Ostia, ita. Unum oppidum, duo oppida. Unum ostium, duo ostia. In villa duo ostia et multae fenestrae sunt. Unum lilium, duo? Lilia. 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 Bene. In atrio nullae. Nullae. Fenestrae. Fenestrae, optime. In atrio nullae fenestrae sunt. In atrium est. Impluvium aqua est. Ergo, impluvium in atri? Atri. Atrium est vocabulum neutrum. Atrium est vocabulum neutrum. Impluvium est in, in cum ablativo. In atrio. Impluvium in atrio est in cum ablativo. Atrium est vocabulum neutrum. Ergo, impluvium in atrio est, in impluvio aqua est. Sententia 13. In. Ubi est parvus hortus? Villa? Ubi in villa? In peristylo, optime. In peristylo est parvus hortus. Parvus hortus, ita. Optime. Iulia in parvo? Horto. Iulia dormit in parvo horto? Non dormit in horto. Ubi dormit Iulia? Cubiculo. Cubiculo, optime. Iulia in parvo cubiculo dormit. Et quomodo aliter dicitur Marcus quoque? Marcus. Marcus quoque aliter. Marcus. Etiam Marcus. Ita. Etiam Marcus significat Marcus quoque. Iulia in parvo cubiculo dormit. Etiam Marcus in parvo cubiculo dormit. Optime. Non, ita, liberi non dormiunt in hortis, sed in cubiculis dormiunt. Bene, exercitium tertium. Iulius in villa. In villa habitat. Habitat. Optime. Ita, non in horto, sed in villa habitat. Bene. Iulius et Aemilia in villa. Iulius et Aemilia in villa habitant. Habitant, pluralis, optime. Habitat singularis, habitant pluralis. Ita. Aemilia tres liberos. Habet. Habet, optime. Aemilia tres liberos habet. Iulius et Aemilia tres liberos. Habent. Habent. Recte. Habent. Aemilia Iulium. Amat, bene. Et Iulius Aemiliam. Amat. Amat, recte. Aemilia Iulium amat et Iulius Aemiliam amat. Iulius et Aemilia liberos suos. Amant. Amant, optime. Amant. Servi dominum. Salutant. Salutant. Dominum servos salutant. Optime. Servi dominum salutant et dominus servos salutat. Dominus. Dominus. Dominus imperat. Dominus imperat. Servi paret. Servus paret. Servi. Parent. Parent, pluralis, optime. Dominus imperat, servi parent. Bene. Puella. Puella cantat. Puer non cantat, sed ridet. Pueri. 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 Est pluralis. Ergo cantant. Cantant. Sed ridet. Dent. Rident. Ita. Puella cantat, pueri non cantant, sed rident. Bene. Marcus in parvo cubiculo. Dormit. Dormit. Bene. Iulius et Aemilia in magno cubiculo. Dormiunt. Dormiunt. Optime. Pergamus. Exercitium quartum. Iulius. Ergo, hoc exercitium est de ablativo singulari et de ablativo plurali. Videamus. Iulius, ubi habitat Iulius? Iulius in? In magnum Non magnum. Villa. Nominativus, villa. Villa est vocabulum femininum. Ergo, ablativus singularis. Villa. Ita. Iulius. Ablativus? Ablativus, ita. In cum ablativo. Ergo, Iulius in magna villa habitat cum... Iulius non est solus. Iulius habitat cum Aemilia. Aemilia, bene. Et cum li liberis. Liberis. Et servis. Et servis, optime. Iulius et Aemilia cum Marcus. Cum Marco. Cum, ita, cum cum ablativo. Cum Marco et Quinto. Et cum Marco et Quinto et Iulia. Et Iulia in villa habitant. In villa habitant, optime. Iulius et Aemilia cum Marco et Quinto et Iulia in villa habitant. Iulius villam cum Iulius villam cum magnum magna horto. Magna. Magno horto habet. Ita, magno horto habet. Cum, cum ablativo. Bene. Hortus magnus. Hortus magnus in villa est. Iulius habet hortum magnum. Iulius habet villam cum magno horto. Ergo, sententia quarta. In In horto multae rosae sunt. Recte, in horto multae rosae sunt. Iulius hortum habet cum Cum multae. Cum multae? Cum multis Aemiliis? Cum multis rosis. Cum multis rosis, optime. Iulius hortum habet cum multis rosis. Bene, sententia sexta. In In Italia. Optime. In Italia multae villae cum magno horto sunt. Non cum uno magno horto, sed in Italia sunt multi horti. Ergo? Cum magnos hortos. Magnos hortos est accusativus. Cum, cum ablativo. Magnis hortis. Recte dicis, magnis hortis. Cum, cum ablativo. In cum ablativo. Ergo, magnis hortis est ablativus pluralis. In Italia multae villae cum magnis hortis sunt. Bene, sententia septima. In In horto villarum. In horto. Non in horto villae, sed in hor to. Bene, non in horto villae, sed in hortis villarum, in Italia. In hortis villarum sunt rosae. In hortis villarum, pluralis. Anglice dicamus, In the gardens, in hortis villarum, of the villas. In hortis villarum. Ergo, non in hortu villae Iulii, sed in hortis villarum in Italia. Sunt rosae. In hortis villarum sunt rosae. Bene, pergamus. Sententia octava. In villa, in villa, in In cum ablativo. Villis, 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 villis. Villis. Optime. In est praepositio. In praepositio cum ablativo. In villis Italiae magna atria sunt. Bene. Iulius villam cum magnum atrium habet. Minime. Iulius villam cum magno. Cum magno atrio. Magno, magno atrio. Magno atrio. Ita, cur, quia, cum, est cum ablativo. Tibi scribo, ecce. Expecta. Iam vidimus. Cum est cum ablativo. Hic. Scribam. Cum, cum ablativo. Bene? Bene. Ergo. Cum. Ergo. Iulius villam cum magno atrio habet. In sententia decima. In atrium, no, in atrio. In atrio. Impluvio est. In impluvio est aqua. Optime. In atrio impluvium est. In impluvio est aqua. Ablativus singularis. Atrium et impluvium sunt vocabula neutra. Bene, pergamus. Iulius cum Cum Aemilia. Cum Aemilia. Aemilia. In magna cubicula Cubiculum non vocabulum femininum, sed vocabulum neutrum est. Magno cubiculo. Magno cubiculo. Optime. Unum cubiculum, duo cubicula. Iulius cum Aemilia in magno cubiculo dormit. Marcus et Quintus, ubi dormiunt Marcus et Quintus? Marcus et Quintus in par Pluralis, hic pluralis. Parvis cubiculis dormiunt. Parvis cubiculis dormiunt. Optime. Bene, exercitium quintum. Ubi habitat Iulius? Scribere. Non necesse, non necesse scribere. Bene, ubi habitat Iulius? Iulius habitat in villa. In villa. In villa parva, in villa magna? In villa magna. In villa magna habitat, optime. Num Iulius solus habitat? Iulius non solus habitat, sed cum familia habitat. Cum familia, optime. Ita cum Aemilia, cum liberis, cum servis, ita, familia sua. Familia sua habitat, optime. Quot filios et quot filias habet Iulius? Iulius habet duo filios et una filia. Iulius habet duos filios et unam filiam. Iulius duos filios et unam filiam habet. Bene, quod servos habet? Quod servos habet Iulius? Habet 100 servum. Serva. Serva? Unus servus. Servus, vocabulum masculinum. Unus servus, multi servi. Iulius non habet unum servum, Iulius habet 100 vos. Servos, optime. Iulius 100 servos habet. Ubi sunt Rosae et Lilia? Rosa. Rosae? Rosae et Liliae. Lilia? Lilia in horto sunt. In horto sunt. In horto Iulii sunt. Optime. Quid, non. Ubi est impluvium? Impluvium est in atria. In atrio. Impluvium in atrio est. Quot fenestrae in atrio sunt? In atrio sunt nulla fenestra. Nullae fenestrae. Nullae fenestrae. Ita. Ita. In atrio nullae fenestrae sunt. Rectissime. Ubi dormit Quintus? Quintus dormit in cubiculo. Quomodo? Ita, ubi dormit Quintus? Quintus dormit in cubiculo parvo. In cubiculo parvo. Optime. Servi ubi dormiunt? Servi. Servi dormiunt in Servi dormiunt in una cubicula. Cubiculum est vocabulum neutrum, ergo cubiculum, non unum cubiculum, duo cubicula, est vocabulum neutrum, ut oppidum, vocabulum, et cetera. Ergo, servi dormiunt in parvis cubiculis. Ita multi servi dormiunt in uno cubiculo. Estne Iulius in villa? Iulius? Iulius non est in villa. Sed? Sed in oppidum Tusculum. In oppi? Da Tuscula. In oppi? Da. In oppido. Do Tusculo. In oppido Tusculo. Oppidum, vocabulum neutrum. Iulius est in oppido Tusculo. Ablativus singularis. Oppidum est vocabulum neutrum. Non masculinum, non femininum. Solane est Aemilia in peristylo? Aemilia non Aemilia non est sola, sed cum Marcus et Quintus et cum Salve. Specta, me audis? Bene, solane est Aemilia in peristylo? Me audis? Salve. Boing. You said because you sound like you sound. I could understand what you're saying. Oh. But it sounds Strange. Ok. Ergo, solane est Aemilia in peristylo? Bene se habet? Bene, bene. Ergo, solane est Aemilia in peristylo? Aemilia non est sola, sed cum Marco et Quinto et Iulia. Optime, optime. Bene. Ergo, quid faciamus? Fortasse hic faciamus finem scholae. Ergo, non cras, sed perendie, alteram scholam habemus. Gratias tibi ago, et vale. Vale.